Dyma ni wedi cyrraedd wsos 7 rhan uchaf y corff. Hwn di'r ymarfer ola 1. Drwch bob dim i mewn i'r sesiwn yma. Da chi wedi wneud yr ymarfer yn barod, felly cerwch amdani. Da ni wedi gnesu'r corff i fyny. Da ni'n gweithio rhan uchaf corff, felly da ni wedi ddechrau wrth ddyrnu efo'r breichiau, punches. Da ni jyst yn mynd o un ochr i'r llall. Un droed ymlaen, un yn ôl. A punch, punch, punch. Daliwch i fynd, da ni'n mynd i wneud 10 eiliad arall ar hyn, cnesu'r sgwydda. 5, 4, 3, 2, 1. Gret, iawn. Da ni'n mynd lawr i hannar squat wan, ac ar dop y squat, da ni'n mynd i godi'r breichiau fyny dros y pen fel hyn. Da ni'n mynd i wneud 5 o hyn, ffwr â ni. So da gobeithio bod chi symud hefo fi adra. Squat hannar ffordd i lawr, da ni'n mynd i wneud 2 arall. Dymusu'n y breichiau fyny. Gret. Press up wal nesa, neu cerdded efo'r dwylo. So unai gnewch y press-ups ar y wal, fel da chi wedi gwneud o blaen, neu cerdded lawr i'r mat, cerdded y dwylo allan i plank ac yn ôl i fyny. Ffwr â ni, da ni'n mynd i wneud 30 eiliad o press-ups wal, neu cerdded allan efo'r dwylo. Gymaint ydych chi'n gellu fewn yr amser, sydd ddim eisiau brysio o cnesu fyny yda ni. So cerwch chi ar gyflymder eich hunan, plygwch y pengliniau i fynd lawr os da chi angen. Gret. Da ni'n mynd i fynd yn ôl i'r dechrau wan. Punches, dyrnu efo'r breichiau, efo'r dwylo. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad o hyn. Dal i symud o un ochr i'r llall, un goes ymlaen. Da iawn, da ni'n cnesu'r sgwydda yna. Dwi'n teimlo curiad y galon yn codi. Dwi'n gweithio bod chi'r un fath adra. Da ni wedi gwneud 10 eiliad arall. Cyflymu. 5, 4, 3, 2, 1. Hannar squat, breichiau dros y pen. Ffwr â ni, 5 o hyn. 5, 4, 3, 2, 1, iawn, 30 eiliad o unau press-ups ar y wal neu cerdded y dwylo allan. Ffwr â ni. Slo bach i lawr, gnewch siŵr bod chi'n plygu'r pengliniau os da chi angen. Lawr i plank. Ac yn ôl i fyny. Rowlio'r sgwydda nôl ar y top. Lawr â ni. Dal i fel am gadw'r canon a'n gry. Jyst gnewch yn siŵr bod yr hips ddim yn suddo i mewn i'r llawr. Da ni'n misio roed yr pwysan ar y cefn. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd i wneud chydig o waith symudedd a da ni'n mynd i weithio ar y gardyrna. Gewch chi wneud hwn unau ar y llawr neu'n defnyddio'r wal. Da ni'n mynd i wneud hwn o blaen, da ni'n mynd i fynd lawr ar ein pengliniau os da chi'n hapus neu hynna. Neu cofiwch wneud hyn un ar y fath ar y wal. Dechrau ar blaen y bysydd. Rowlio ni lawr i mewn i'r llawr nes bod y law i gyd ar y llawr. Un fath ochr arall. O'r ochr. Ochr arall, bysydd yn dod at y pengliniau. A wedyn da ni'n mynd yn ôl i fyny i'r ochr. I'r blaen. A da ni'n gwneud hyn unwaith eto i'r ochr. Dechrau'r blaen ar bysedd, rowlio lawr. Teimlo stretch neis yn y breichiau tra dwi'n gwneud hyn hefyd. Un ar ôl. Iawn, da ni'n mynd i ddod i fyny sefyll a da ni'n mynd i fynd â un fraich ar draws y corff. Da ni wedi gwneud hwn o blaen, ond da ni ddim yn mynd i ddal am hir. Jyst am ryw 2 eiliad a newid i'r ochr arall. 1, 2, un bob ochr eto. Gret. Ac eto. Da iawn. Da ni wedi cnesu fyny, da ni wedi paratoi y corff ar gyfer y prif ran nesa, sef cryfhau y corff. Iawn, da ni wedi ddechrau hefo 3 gwahanol ymarfer yn gweithio rhan uchaf y corff. Mae'r un cyntaf mynd i fod yn press-up. Gennych chi ddewis y fama, fedrwch chi wneud y press-up ar incline, fel da chi wedi wneud o blaen, felly defnyddio ochr y soffa neu cadar wrth ymyl y wal.
a wneud presep efo'r rhan uchaf y corff i fyny. Y dewis arall ydy mynd lawr ar y llawr, so os ydych chi'n barod i fynd i'r fersiwn yma, cerwch amdani. Gyda ni ddewis, da ni'n unau yn mynd i wneud o yn hannar presep. Da ni'n mynd i ddechrau fflat, a unau just uwch ben y pengliniau ar y llawr, gwthio fyny. Y peth pwysica ydy bod y corff yn hollol syth yn mynd i fyny ag i lawr. Be da ni ddim isio ydy dod lawr cluniau gynta a wedyn bres. Da ni eisiau trio cael y ddau yn dod lawr ar yr un pryd. Os da chi'n teimlo bod hwnna'n hawdd a bod chi'n barod i fynd i'r lefel nesaf, cerwch am presep llawn, fel hyn. Ond da ni bob tro'n dod holl ffordd lawr i'r llawr heddiw. Reit, da ni wedi gwneud 30 eiliad. Cyn gymaint ydych chi'n gallu, peidiwch yn brysio nhw ffwr a ni. Anadlu allan fel da chi'n gweithio fyny. Mewn fel da chi'n dod i lawr. Mae nwylo i tyrru yn lled ar mat. Mae'r canol yn gry hefyd. Dwi'n defnyddio cyhyra'r brest i wthio'n hyn i fyny ac i reoli'r symudiad ar y ffordd lawr. Da iawn os da chi dal wrthi. Os da chi wedi cyrraedd eich limits chi, mae hynna'n hollol iawn, jyst gorffwys. 5, 4, 3, 2, 1, da iawn. Da ni'n mynd i ddod i fyny sefyll i'r nesaf. Mi fyddwch chi angen eich pwysau, felly codwch eich pwysau fyny yn ofalus. Da ni'n mynd i godi y pwysau fyny o blaen y corff, felly wneud anos yr un cyntaf. Mae'r breichiau yn eitha syth. A da ni'n trio codi fo i lefel yr llygyd heb swingio'r kettlebell, da ni'n trio rheoli'r symudiad. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad. Mae hwn yn un anodd, so peidiwch â poeni os ydych chi ddim yn cyrraedd yr diwedd. Cerwch mor bell ydych chi'n gallu. Ffwr a ni. Codi'r pwysau i flaen y corff. Da ni'n gweithio'r sgwydda. Da ni hefyd yn gweithio cyrra'r craidd eto. Dyma beth sy'n da am godi pwysau. Mae bron bob symudiad da ni'n gweithio ar cyhyra y bol a'r cefn wrth gadw'r corff yn llonydd a'r cefn yn syth. Dal i anadlu gyda ni 10 eiliad arall. Mae hyn yn teff. Da chi'n neud y dda. Cadwch y pengliniau na feddal hefyd. Peidiwch â cloi nhw. 3, 2, 1. Briliant. Da ni'n mynd i dynnu'r pwysau i fyny nesaf. High row pulls yn Saesneg. Tynnu y pwysau yn uchel. Da ni'n dechrau ar y llawr fath o da ni'n neud efo deadlift. A da ni'n mynd i dynnu'r pwysau holl ffordd i fyny just o dan yr en. High row pulls. Gnewch siŵr bod y kettlebell yn glanio rhwng y traed, dim o flaen y traed. Da ni'n mynd i ddechrau mewn 3, 2, 1, 30 eiliad o hyn. Plygwch y coesau os da chi angen i mynd lawr. Yn enwedig os da chi'n cael poen yn gwylod y cefn wrth wneud hyn. A da ni'n tynnu y pwysau fyny just o dan yr en. Arwain efo'r penelin. Da iawn, 10 eiliad arall. Cadwch y canol na'n gry. Gnewch yn siŵr bod y cefn ddim yn plygu. Da ni ddim yn plygu'r asgwrn cefn. Da ni'n plygu o'r hips. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. A dyna ni'r 3 symudiad. Dwi allan o wynt yn neud hynna. Jyst gnewch yn siŵr bod chi bob tro yn canolbwyntio ar y techneg. Da ni'n mynd i wneud hyn dwywaith eto, yr 3 ymarfer yna. Gorffwys bach rhwng bob un set. So jyst cerdded o gwmpas y stafell. Digon o ddŵr os da chi angen. A wedyn fydda ni'n mynd yn ôl i'r preseps. So pwysau i'r ochr, roed o'r ola'n saff. A wedyn dewisiwch chi eich fersiwn chi os da chi'n mynd i wneud yr incline ar y soffa neu ar gadar. Neu yr hannar preseps just uwch ben y pengliniau neu y preseps llawn. Reit, 30 eiliad, ffwr a ni. Anadlu allan ar y ffordd fyny. Wneud yn siŵr bod y sgwydda ddim yn dod i fyny at y clystiau. Da ni'n sbio lawr at y mat. Iawn. 10 eiliad i fynd. Da chi'n neud y dda. Da chi wedi cyrraedd eich limits. Just gorffwys. 5, 4, 3, 2, 1.
Fyny sefyll. Gafel yn y pwysau, da ni'n mynd i godi'r pwysau flaen y corff wan. 30 eiliad ffwr â ni. Rheoli'r symudiad. Dwi'n teimlo cyrra'r craidd yn gweithio wrth wneud hyn. Dwi'n teimlo cyrra'r sgwyddau yn gweithio hefyd. Trio peidio reid pwysau ar y cefn. Da ni ddim eisiau archo'r cefn a cylchu'r cefn. Cadw'n hynna'n yn neis a tal. 5, 4, 3, 2, 1, da iawn. Da ni'n mynd am yr high row pulls, neu ddangos hwn yr ochr. Da ni'n rhaid y pwysau rhwng y traed, cofiwch dim o blaen y traed. A ffwr â ni. Tynnu'r pwysau i fyny just o dan yr en. Cadw'r cefn yn syth. Ar y gwylod, da ni'n sbio lawr at y mat, da ni ddim yn sbio ymlaen. Da iawn, 10 eiliad arall. Reit i fyny, arwain efo'r penelin. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Da ni wedi gwneud rownd arall, ffantastig. Daliwch efo fi i wneud un arall, a ni'n gwneud 3 rownd i gyd efo'i gilydd. Union yr un amseru, da ni'n gwneud 30 eiliad i bob ymarfer eto. Gorffwys, dipyn bach o dŵr os da chi angen. A bydda ni'n mynd yn ôl at press-ups. So mae hwn yn gyfle i chi unai sticio'r un fersiwn o press-ups, neu ella bod chi angen mynd lawr i fersiwn haws os da chi angen. Just yr techneg sy'n dod gyntaf, so peidiwch â trio pwsio i wneud press-up llawn os da chi ddim yn hyderus efo'r techneg eto. Reit, 30 eiliad. Cyn gymaint o press-ups a da chi'n gallu gorffwys yn y canol os da chi angen. Gwnewch o'r lefel eich hunan. 3, 2, 1, ffwr â ni. Nadlu allan ac i mewn. Cadw'r swyddau lawr. Wneud yn siŵr bod y canol yn gry. Da ni ddim eisiau suddo lawr efo'r hips, efo'r cliniau. Da ni'n meddwl am position plank, lle mae bob dim yn eisiau syth, fel da chi'n mynd i lawr ac i fyny. 10 eiliad arall. Un arall. Da iawn. Gret, da ni'n mynd i godi pwysau o blaen y corff wan. 30 eiliad. Ffwr â ni. Cadwch y canol yn gry. Pen y glinia yn feddal. Gnewch siŵr bod chi ddim yn cloi'r penglinia. Sefyll i fyny'n dal. Dal i anadlu. Trio fyd y dal y gwynt, mae hyn yn tuff. 10 eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. A da ni'n mynd am yr high row pulls. Pwysau rhwng y traed. Ffwr â ni, da ni'n codi'r pwysau holl ffordd i fyny. Arwain efo'r penelin. Plygu wrth y clinia. Plygu'r penglinia os ydych chi angen, os ydych chi'n dechrau cael unrhyw boen cefn. Neu cofiwch bod yr opsiwn yna i orffwys os di hwn yn teimlo'n ormod neu rhaid pressure i'r cefn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Oedd hwnna'n galad. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweithio lefel eich hunan, bod chi wedi pwsio a bod chi wedi gallu wneud yr ymarferion i gyd. Da ni'n mynd i reid y pwysau i'r ochr, da ni'n cweit di gorffan eto. Mae gennym ni finisher, gennym ni un ymarfer i orffan. Felly, gennym ni yr burpees fersiwn impact isal. Mae hwn yn mynd i fod yr un mor effeithiol a burpees llawn os di'n cael ei wneud yn iawn. Just triwch, aroswch efo fi, triwch wneud o. So, impact isal, da ni'n mynd lawr i'r llawr efo'n dwylo. Os da chi'n gallu rhwng y traed, peidiwch y poeni os dyn nhw blaen y traed chydig bach. Wedyn, da ni'n mynd i gamu nôl un droed ar y tro. Da ni'n mewn plank. Wedyn, da ni'n camu nôl at y dwylo, mor agos o fedrwch chi. A sefyll i fyny. So, dyna ni y fersiwn impact isal. Na i ddangos hwnna unwaith eto.
Os ydych chi yn hapus i weithio ar burpee impact uchal, mae o rhywbeth debyg, ond da ni'n mynd i hopio yn ôl, neu neidio yn ôl, a da ni'n mynd i neidio fyny ar yr top hefyd. So da ni'n mynd ar dwylo i lawr, hop yn ôl, neidio yn ôl i fyny, a neidio i fyny to to. Na i ddangos hwnna eto, so dwylo ar y llawr, neidio yn ôl, neidio at y traed, neidio at y to. So dyna ni y burpee llawn. Gennych chi opsiwn wan, gnewch chi'n impact uchel neu'r impact isal, a da ni'n mynd i wneud o'n 30 eiliad. Gnewch chi'n gymaint ydych chi'n gallu o fewn y 30 eiliad yma. Hyd yn oed os na dim ond un dio. Just triwch nhw, cerwch amdani, gweithiwch i lefel chi'ch hunan, a da ni'n mynd i wneud 2 rownd. So rownd gyntaf, 30 eiliad, ffwr a ni. Dwylo ar y llawr, hop yn ôl at y troed, a neidio fyny. Gnewch chi gymaint ydych chi'n gallu fewn yr amser. Mae hwn yn gret i symudiad y cluniau. Da ni'n gweithio'r corff i gyd. Fyddai allan o wynt ar ôl wneud hyn, gen i 10 eiliad i fynd. Gnewch yr impact isel neu uchel. Da iawn, briliant. Da iawn os ydych chi gallu gwneud hyd yn oed un o fanna. Mae hyn yn tyff, ond y mwyaf ydych chi'n ymarfer, yr hawsa'n eitha ddod. Da ni'n mynd i orffwys am 10 eiliad arall, a da ni'n mynd i wneud 1 rownd arall, 20 eiliad tro ma, neu chi gymaint ydych chi gallu neu ddanos yr fersiwn impact isal tro ma. 3, 2, 1, ffwr a ni. 1 droed ar y tro, 1 droed yn ôl, sefyll yn lle neidio. Da iawn, 10 eiliad i fynd. Gnewch chi'n gymaint ydych chi'n gallu. 5, 4, 3, 2, 1. Ffantastig. Tick in a box di wneud burpees. Da iawn chi, hyd yn oed os nad chi 1 neu 2 fanna, da chi wedi tick in a box i gallu wneud burpee. Da ni wedi gorffan ymarfer rhan ucha'r corff. Da ni'n mynd i fynd ymlaen nesaf ar ôl gorffwys. Da ni'n mynd i ymestyn, ymlacio, gweithio'r hyblygrwydd. Iawn, so da ni jyst yn mynd i gerdded o gwmpas am ychydig eiliadau wan. Da ni'n dod â curiad y galon i lawr. Da ni'n dod â'r anadl yn ôl i normal. Jyst cerdded o gwmpas neu step tap os gennych chi'n llawer o le i gerdded. A wedyn da ni'n mynd i fynd ar dwylo tu ôl i'r cefn a fedrwn ni gario ymlaen i gerdded tra da ni'n neud hyn. Cario ymlaen i symud. Dwylo tu ôl i cefn, ymestyn y frest, sgwyddau i lawr, canolbwynt ar anadlu. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Gret, da ni'n mynd lawr at y mat nesa. Ymestyn cath flin. Cefn i fyny, pen i lawr. Gwthio rhwng blades y sgwydda i fyny at y to. Anadlu mewn y ddefn. Ag allan. Gret, da ni'n dod i fyny sefyll yn araf bach, cymwch amser. Dwylodd eich ochr, a da ni'n mynd i fynd â clust at yr ysgwydd. Da ni'n teimlo stretch neis lawr ochr y gwddw i mewn i'r ysgwydd. Ymlacio'r sgwydda. Anadlu mewn, anadlu allan. Un anadl arall. I'r canol ag i'r ochr arall. Dyna ni, ffantastig. Dyna ni, da chi wedi cwblhau y cynllun a dyma ddechrau'ch siwrna chi.